Es war, als hätt' der Himmel die Erde stillgeküsst, daß sie im Blütenschimmer von ihm nun träumen müßt. Die Luft ging durch die Felder, die Ehren wogten saft, es rauschten leicht die Wälder, so sternklar war die Nacht. Und meine Seele spannte weit ihrer Flügel aus, flog durch die stillen Lande, als flöge sie nach Haus. It was as though the Heaven had softly kissed the ground, coaxing her to dream of Him as blossoms shimmered round. Through the fields there passed a breeze to waft the ears of corn. It gently rustled in the trees before the distant dawn. Spreading out its wings for flight, my soul began to roam through silent land and starry night, as if it were flying home. an die in the wild light. And then of course, an die in the wild light. And now the falling home for the most mutations in the wild. Now, the whole earth came to the ground. They smiled and marched,